Ynysoedd y Pilipinas, ffocws apel arbennig Corwynt Cariad 2017, a gwlad sy'n y newyddion yma'n amlach na pheidio yn dilyn stormydd a chorwyntoedd fel Corwynt Haiyan, y gorwynt gryfaf i daro deuar erioed. Mae tlodi yn y Pilipinas yn agos iawn i'r wyneb ac yn heriol yn ei noethni llwm. Y profiad cyntaf gawson ni oedd drewdod a bydreddi'r slym yn ardal Porthladd Pysgod, dinas Cebu, ac roedd y brofiad hwnnw i gael ei ailadrodd gydol ein taith mewn sawl cymuned arall. Pobl yn crafu byw ar gyrion cymdeithas, mewn gwlad sy'n datblygu'n gyflymach nag y mae'n bosib adeiladu isadeiledd a strwythura cymdeithasol. Cwmnïa mawr rhyngwladol yn buddsoddi a dinasoedd mawrion yn tyfu, tir yn werthfawr ac yn bryn, a phwysau ar y llywodraeth i glirio'r slymiau gan orfodi poblogaetha'r cymunedau hynny allan o'r dinasoedd. Mae'n anodd deall sut mae pobl yn byw fel hyn, ond dyma'i cartref, ac yma mae eu teuluoedd eu cymdogion a'u bywoliaeth ers degawda. Yma mae'r plant yn mynd i'r ysgol ac mae'r pobl yn crafu bywoliaeth trwy lanhau'r strydoedd, golchi dillad, gyrru tacsis, sychu pysgod, gwneud snacia reis neu hanging rais i'w gwerthu. Mae llawer hefyd yn gweithio mewn canolfannau galw. Mae'n ddigon posib bod chi wedi cael sgwrs ffôn efo ambell un. Gweithio oriau meithion am gyfloga pitw i gynnal a bwydo eu teuluoedd. Mae Forge, partner cymorth Cristnogol, yno neu cefnogi i fyny eu hawl i aros ar eu tir. Maen nhw wedi bod yn hyfforddi arweinwyr cymunedol i wybod eu hawliau, i ddysgu sgiliau arwain ac adeiladu cymuned ac i gydweithio. Y prif fygythiad i gymuned y Porthladd Pysgod yw cwmni ynni rhyngwladol sydd eisiau codi pwerdi glo ar dir cyfagos. Maent yn byw ar yr arfordir, ar dir hynod deniadol i unrhyw ddatblygwyr, a bydd yn frwydr galed os ydynt am gael aros. Bydd Forge gyda hwy yn y frwydr honno, ac yn aros i gefnogi'r gymuned beth bynnag ddaw. Colli'r frwydr i aros ar ei tir nath trigolion Lagwerte uchaf, cymuned sy'n cynnwys pobl o tua 30 ardal wahanol sydd wedi cael ei gorfodi i symud rhyw 5 milltir allan o'r ddinas i fyw ar y llethrau. Mae'n gymuned sy'n dal i dyfu wrth i fwy a mwy o bobl symud i mewn ac adeiladu'n uwch ac uwch ar ochr y mynydd. Mae'n edrych ac yn ogleuon lle llawer brafiach i fyw, ond oedd dim byd yma pan ddethon ni, medda Artemio Dumas, dim ond jungle a nina'n byw fel llygod mawr. Roedd Forge yno gyda hwy yn ei cefnogi trwy'r cyfnod trosglwyddo. Helpodd Forge pobl Lagwerte ucha i weithio efo'r awdurdodau lleol i adeiladu tai, i sicrhau dreiniau concrit i atal llyfogydd, i godi waliau amddiffyn, i ddiogelu'r cymunedau rhag tirlithriadau. Mae ganddynt gyflenwad trydan bellach hefyd. Mae'n frwydr barhaus ond yn dwyn ffrwyth, ac yn newid a gwella bywydau pobl a orfodwyd i symud. Prif broblem y gymuned bellach ydy'r costa trafnidiaeth i'r ddinas lle mae ei bywoliaeth. Mae rhai teuluoedd wedi cael eu rhwygo wrth i'r dynion orfod dychwelyd i fyw yn y ddinas i weithio. Erbyn hyn, dim ond 10% o'r plant sy'n mynychu'r ysgol, gan a all i'r rhieni fforddio'r costa teithio. Mae ei brwydr yn parhau, ond mae Forge yno gyda hwy. Mewn slym gymharol fechan ym Manila cawsom stori wahanol. Ar ôl derbyn hyfforddiant a chefnogaeth gan Urban Poor Associates, partner cymorth Cristnogol, penderfynodd y gymuned ethol un o'i plith i'w cynrychioli ar y cyngor cymuned. Roedd Philomena Chinco yn gymeriad a hanner, yn disgrifio mynd i'w chyfarfod cyntaf yn y cyngor. Ro'n i mor nyrfys, medda hi, do'n i'm yn nabod yr un o'r lleill, ond mi ro'n i'n benderfynol o wneud ffrindiau yno. 6 mlynedd ar ôl cael ei hethol, Philomena yw cadeirydd y cyngor, y barangay capten,
ac mae'r gymuned wedi llwyddo i fyny ei hawl i aros a byw yn ardal Estero San Miguel. Os ydy'r arlywydd yn cael byw yn ei balas drawn fancw, mi ddylen ni gael byw yma, medda Philomena. Yma mae ein teuluoedd ein cymdogion a'n gwaith. Yma mae ein heglwys. Gyda chefnogaeth UPA, maen nhw wedi llwyddo i weithio gyda'r Llywodraeth i drefnu'r rhaglen adeiladu cartrefi newydd a diogel ar gyfer holl deuluoedd y slym. Roedd y 21 teulu cynta'n symud i mewn i'r tai newydd ym mis Mehefin llynedd, ond mae cynlluniau'n ei lle ar gyfer tai i'r 151 teulu arall hefyd. Diolch i holl eglwysi ac aelodau Eglwys Presbyteraidd Cymru am gefnogi gwaith partneriaid cymorth Cristnogol yn ynysoedd y Pilipinas eleni drwy apêl Corwynt Cariad. Bydd eich gefnogaeth yn sicrhau llais a dyfodol i rai o gymunedau tlotaf a mwyaf bregus yr ynysoedd. Cofiwch amdanynt yn eich gweddiau gydol y flwyddyn. Cofleidiwch nhw yn eich addoli a mwynhewch eu cwmni nhw wrth y bwrdd wrth i chi gymuno gyda nhw fel rhan o deulu Duw. Diolch i chi am eich cariad a'ch cefnogaeth.